Dej tus lug los hwb. Lub tid los puas laib, lub tid os. Dej tus ntxuav los. Qhov mus pem qhov tob tob lawm. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom txiv, tsoom txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces peb yuav pab ua ib tug kais dab los haus thiab los rau tom teb na. Ces mus tag nrho peb pab no na, niam hlob niam ntxawm sawv daws, cov niam tij sawv daws, peb sawv daws mus coob coob leej na. Yog txiv Vam thiab txiv Pov thiab coob coob leej mus na tag nrho pab no. Rov qab mus tsib lawm peb lub nrad los. Tsis txaus sawv daws thauj ib leeg thauj lub ces twb tsis txaus thauj. Tsam tias nej loj mus ces ib co thauj xwb, ib co thauj nws mov mas ua ke mas. Thauj tsib lub mas tsis yog caij tsheb cav no pem no los. Ces peb caij tsheb cav tuaj txog no na. Peb caij tsheb cav txog no ces peb yuav cov xub zeb no tsis cas laus laus kawg li, xub zeb laus thiab muaj khaub qees neeg kawg li. Ces los saib seb qhov twg zoo yawm. Saib qhov twg zoo, sib tw saib. No peb mus ua dej na, peb mus ua tuaj yawm xub zeb mus, peb txom nyem dej haus, muab dej haus li. Cov neeg muaj nyiaj ces caij tsheb loj tuaj thauj xub zeb, pab no ces caij tsheb cav tuaj thauj xub zeb, pab no. Txoj kev kuv caij tsheb pais phem tiag yom, kuv tuaj kuv ntshai kuv ntub dej tag li, caij tsheb nej tsis ntub dej, kuv caij tsheb los kuv yeej ntub dej. Es ntshai. Txog tom qhov nej tuaj nres tom qhov xub tsheb tod seb lees kiag tsheb kuv tuaj luaj ntxeev taw. Sim qhov twg tsis zoo, sim qhov twg tsis zoo, peb yawm nyob zaws tos li no seb qhov twg zoo na. No ces ho yawm cov no. Ua lawm, nej ua nyuaj dhau. Hnab zoo zoo. Coob kawg li, ua mas tsis txaus ua li, tiam sis mas nyuaj kiag qhov tias tsis muaj tsheb, ua tsheb cav thauj, thauj nyuaj zog qhov ntawd xwb, yog tias thaum ua no mas coob coob ua mas tsis nyuaj kiag li, sib pab ua tsuag ntes txiav thiab. Ntshe tsis pab zoo no, ua hauj lwm mas coob coob no. Thauj ib nta no, pob tw ib nta pem taub hau hnyav, thauj puas laib. Thiab txiv Pov twb tias ua cov mos tod ne, nej ua cov laus nej ua cov mos. Los. Yog ua ab loj ze no ces, yog ua nram los ab ze no ces ua tshaj npau thauj ces yawm pem lawm mas. Ncho pa luaj. Av paj los yog qhov ncho ncho. Hle ntsaum hnab ris. Tam sim no ces peb yuav hlais ib ntais ib ntais ib ntais no, txawb pawg lug no ces yuav zaum ntawm no tos seb yuav ua cas, seb cas thauj los nyuaj li thiab ces zaum no tos seb puas muaj tsheb loj tuaj thauj. Tiam sis mas yuav zaum npaum cas tos los lig zuj zus tsis muaj hmoo li. Tsheb loj tsis tuaj thauj ces ces ib pliag no seb tsheb loj puas tuaj thauj cas na, yog tias tsis tuaj ces lawv ua tsheb cas thauj li na. Yawm puv tag ces zaum zaum tham li no na. Zaum zaum tham li no rau tom no. Peb mus tom no seb lawv tham li cas thiab lawv yuav ua ab dej tham li cas na. Ces yus muab huv xov tooj tom, ces yus muab ntawd ces mam li, peb kaub ces yog kaub lub toos no. Qhov no ces tsis laib tsheb ces npaj tsaws saum tsheb cav tam sim no na. Nce saum peb cov tsheb loj. Cuaj lub tsheb nkaus, cuaj yig cuaj lub tsheb na. Ib leeg ob hnab. Hnab caj dab hnab pob tw ces pais lawm. Yog tias ntxim tsis ua ntau ces lawv tom cuaj lub tsheb ces thauj ib qho ib leeg qho leeg qho mus ces txaus mas. Sib tham. Caj dab. Yog kawg mas. Ces tsaws zog rau saum tsheb cav na, lawv sib pab tsaws zog rau saum tsheb cav li no. Ces lawv khi hnab ces lawv muab rau saum tsheb cav. Nkawd tab tom muab tsaws rau saum tsheb cav saum no thauj mus. Tso zij, zij ib sab muab tsaws rau pem toj thiaj tab tom los haum na. Ob leeg tsaws sab, ob leeg tsaws thiaj tsis hnyav. Koj ib leeg ntag los, koj ib leeg tsawv ntag los? Koj ua neeg muaj zog los? Ua neeg muaj zog. Npaj zaws tom no lawv tos tsaws zaws no saum tsheb ces lawv los mus zaws ces peb yeej mus tawm xwb na. Dej txuas lug los xwb. Lub tid los puas laib, lub tid os. Dej txuas los. Qhov mus pem qhov tob tob lawm. Thauj qhov no los puag pem yog pem na. Ua yau, thauj ob hnab ob hnab no. Pem no kuv lub ob hnab. Ob hnab no thauj los peb cuaj lub tsheb cav nkaus na. Leej thauj hnab no. Tej tug tsis keej ces thauj ib hnab, ho tej tug keej ces thauj ob hnab. Mam, txhob vau, vau tom plawv ko ces tsa tsis laib li. Haib tiag tiag. Tshuav peb lub lawv qab lawm no thiab na. Muab zoj rau cov tsheb no ces thauj ib leeg peb lub na. Lub tsheb loj thauj mus kev pem phem, tsheb loj mus tsis laib ces ua lub no. Muab rau pom. Zoj haib npaum no na, na. Ua hnyav no thiaj tsis poob. Kev thawv dua thiab mas yog txog pem mas xyov tseem zoo cas thiab, yog tsis tawg mas thiaj xam. Ho kev phem dhau, kev phem thiab thawv thawv, muaj qhov taub ces tseem ceeb mas thawv thawv. Txog pem mas ntshe los duav xwb lauj. Ib leeg lub tsheb ces tso ib leeg ib hnab xi mas ntxiv, ib leeg hnab xub zeb ntxiv rau lawv caj dab no ces npaj pais. Ib hnab tas, thauj kiag tuaj mus rau puag pem qhov chaw ua na. Tuaj rau pem pem ua na. Ub, hauv qhov dej no tuaj mus sab pem tiag. Xyoob yim thiab cov phooj ywg sawv daws, yuav ua ib tug dej haus mas xyoob yim na. Nyob toj siab ces ua dej haus ces tau tuaj mus ua rau puag pem tej kwj ha phem phem deb deb pem tej roob ces mam li tauj los ze ze rau nram zos xwb thiaj tau haus. Ua no rau puag pem no xwb. Mus qhov no txoj kev no kawg nkaus puag pem na. no na, qhov txoj kev kawg rau qhov no lossis uas lawv thaiv laj kab qhov no lawv tsis ua rooj vag ces pais tsis laib. Yog pais hauv ces tau dawj laj kab no. Peb tseem khoo khuab seb dawj puas laib na, peb pais rau pem lub tsev, dawj me pais pem no na. Peb ua kiag lub ncauj dej rau pem lub tsev, dawj pem no rau sab tod tus kwj ha uas cov hav xyoob sab maum sab tom no na. Ua kiag tus lub hauv dej rau pem no na. Ces qhov no hauv ces yog lawv daim teb ntoo yas ces lawv tsis pub tsheb nkag hauv ces pais tsis laib. Tsheb pais mas yeej tseem laib tab sis cov lawv tsis ua rooj vag ces pais tsis, ua qhov no pem ces tsheb kawg qhov no. Tseem khoo khuab seb tsheb pais puas laib ntxiv no, yog pais laib ces maj mam thauj pais kom txog pem toj pem no thiaj li tsis laib es deb deb. Yog tias tsheb mus tsis txog ces yuav txog tso qhov no ces yuav ev qhov no rau pem lub tsev pem no na. Thauj pov rau qhov no ntej, thauj pov rau qhov no ntej tso uas pais. Tam sim twb tav su lawm, tav su ces nyuam qhuav ua laib tuaj txog qhov no xwb na, yog yuav ua pes tsawg hnub mas thiaj yuav tiav. Txiav no tso peb mus noj su tso mam li qhov tuaj ua dua. Tso tsheb tuaj rau pem toj pem no, tsheb ntiav pw nram no, tos rhuav rooj vag ces mam li pais pem toj pem na. Thauj xub zeb thauj li npau dua. Ua hnyav tas tas. Qhov no, qhov no ces pais qhov no rau pem daim teb yas no rau pem, hauv pem na. Thauj hnyav npaum no na. Tsheb tseem tuaj tas zog nrad tuaj li. Thawb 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 thawb. Muab hnab pem ko tseem nti cov. Nyuaj npaum no. Muab niag ntoo ko ua ko tsoov. Muab tus xyoob thaiv xwb na. Muab tus ntoo ko ces siab zog na. Kho kom zoo thiaj li tsis. Thawb nram ko. No no thiaj li os. Los maj mam los ib lub. Khoov taub hau thiab. Ib tes dai taub hau. Muab qhov cov no ces tso rau qhov no. Tsheb ntes pawg lug no ces pais saib lub hauv dej nyob qhov twg, yuav ua qhov twg. Tej zaum yuav ua rau txoj kev no tom ntej tom no na. Ua pem toj pem no. Khuab khuab saib yuav ua li cas, yuav ua qhov twg, tus dej me ais ntws ntws los. Lawv ces twb ua, lawv ua ib txog ntawd, ib txog ntawd ob txog qhov no thiab na. Ua hnyav tas tas li. Ntawm koj los loj. Ncauj dej. Tuaj tom qab ces Lawv tuaj ob tsw, tuaj pem toj pem no tas. Peb ces tuaj nram qab ces peb tau nyob puag nram qab. Mus do nrad, saum koj puas tiaj? Tiaj ces do saum koj xwb tiag. Do saum, do kiag ntawm noob koj taw ntawm koj na. Txhob ua lub ncauj. Ub, xub zeb ntau tas. Tsis vawv li. Txaus thiab tiag. Cia nej saib peb ua seb txog thaum kawg peb yuav ua koj lub cas na. Toob kom tu nrho ces nyaj txaus thiab. Ub, peb cov xi mas ces cov liab cov niag av xub zeb muaj ntsis txuas av yog av xwb. Cov no xwb. Nrau tag nrho ib hnab xi mas tsis tau tas. Nrau kom dawb tsawv. Dawb tsawv ntag thiaj khov. Muab tho laib no, tho laib no ces muab xi mas leem qhov no rau, leem qhov no thaiv no ces ua lub ncauj na. Dej kuj ntws loj kawg pem no los. No mas thiaj li zoo li tus hnub txiv Vaj Phooj Khuab os, tsis mus ua teb rau lawv, teb nws thiaj tsis nro. Ub, khaub khaum, ub, me nyuam khaub khaum coob kawg. Ob tug nyuam khaub khaum me. Ub, zoo nraug tib no. Muaj cov qe hos, ub, muaj cov qe thiab os. Cug nram no, cug nram no thiab los. Cug nram no. Cug loo qhov no. Muaj me ntsis xub zeb hauv los tsis ua cas li na. Siab siab txaus. Nqa ib lub los ho. Nqa ib lub los puv qhov me xwb. Ib tug rov qab tod tuaj tsheb. Qhov chaw ua lub aj. Koj lub kom loj zog lawm pem lawm thiaj txaus. Pem me xwb pem. Kom loj tsoom khua no. Thaiv, muab kom tu nrho no. Yog khav tsuab cov no ces muab yam cov no them tshem ces muab txoj xaim ntxig no. Ua tiav li no na. Lub ncauj ces ua tiav no. Qhov tso ob lub raj no ces qhov tso txoj xaim na, tus kav tsawb tso peb txoj xaim mus rau ntawm lub aj na. Nyob kuj kav thiab chim nreb qhov twg kho qhov ntawd. Ua hnyav saum khua no. No ua lub aj. Ua hnyav saum khua thiab lub aj no. Muaj lub pob zeb loj luaj ko thiab os. Ib tav su, nplai tsib xees. Koj ntiag tub ntsaum hnab ris no. Kuj zoo ua kawg. Hnyav tas tas. Ua ob lub xwb los yog yuav ua peb lub li. Tiav kiag li no lub aj. Qhov ntsaws kav tsawb no ces yog ob txoj xaim, lub hauv qab ces yog lub qhov ntxuav na. Lub kav tsawb ces txoj xaim dej tawm na. No ces tab tom muaj npauj no na. Kiag kiag. Tus kav tsawb no ces qhov nruab txoj xaim dej nkag los rau hauv lub aj no. Ub, tsis muaj yim kiag ua ib hnub no lawm, lub aj no thiab lub ncauj pem na. Tiav kiag cov phooj ywg. Xam leb peb lub aj. Tiav kiag li no ntag na. Tag kis ces yuav cab xaim los rau xwb ntag na. Cab dej, tso dej los rau xwb. Npaj pais tsev zaum yus. Tag kis ces cab xaim tuaj xwb ntag na. Coj nej los saib tso tseg no na. Tag kis ces peb mam li tuaj saib peb cab xaim dua lawm cov phooj ywg sawv daws na. Sib ntsib dua rau daim tshiab tag kis, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.